Эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст уадзы Плиты Георги. Уӕ изӕр хорз. Абон Хуссар Иры дзыллӕйы ӕнусон бынатмӕ фӕндараст кодтой не мбӕстаг хъайтар хӕстон Джиоты Сосланы. Цхинвалы администраци хӕст кӕны президенты фӕдзӕхстытӕ горӕты микрорайонты хӕрзарӕзты фӕдыл. Ӕххӕст рауагъдадон хъомысадӕй кусы Хуссар Ирыстоны ног консервгӕнӕн завод. Цхинвалы ЦАРЗ-ы микрорайоны ног сабидон арӕзтад кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Хуссар Ирыстон абон фӕстаг хӕрзбон загътой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хъайтар, тохы быдыры йе фсӕддон хӕсы хӕстгӕнгӕ фӕмардуӕвӕг не мбӕстаг Джиоты Сосланӕн. Абон Цхинвалы йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодтой батальон «Алани»-йы ӕфсӕддон Джиоты Сослан Хъазбеджы фырты. Хъӕбатыр хӕстон Джиоты Сослан фӕмард 13 ноябры сӕрмагонд хӕстон операцийы рӕстӕджы йе фсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Хъайтарӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты сӕдӕгай адӕймӕгтӕ, йе мгӕрттӕ, ӕмслужбӕгӕнджытӕ. Фыдохы церемонийы хайад райстой Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад Президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй республикӕйы парламенты ӕмӕ Уӕрӕсейы минӕварад Республикӕ Хуссар Ирыстоны дипломаттӕ ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметовы сӕргълӕудӕй. Ӕрыгон сты алчидӕр йӕ хӕдзары тӕрхон ферисынмӕ. Мӕ хӕдзӕрттӕ ныууагътат мӕ сбацыдыстут мӕнӕ, нӕ кад кӕнут, Джиотӕ, Бестауты мыггагӕн, нӕ кӕн Ирыстонӕн мӕ. Мӕ хӕдзары хотӕрсты гайсон киртӕ слугтон, мӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Мах дӕр сӕ хорздзинӕдтӕ фидгӕ. Джиоты Сослан райгуырд Цхинвалы ӕвдӕм июлы 1987 азы. Каст фӕци дыккӕгӕм астӕуккаг скъола. Фыдохы митингы раныхасгӕнджытӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй Сослан скъолайы фӕуды фӕстӕ йӕ цард сбаста ӕфсӕддон фӕндагимӕ. Сӕрмагонд хӕстон операцийы рӕстӕджы службӕ кодта батальон «Алани»-йы сконды. Хӕстон хӕс ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы фӕстӕ никуы фӕлӕууыд, алы тохы дӕр ӕвдыста хъӕбатырдзинад, банысан кодтой йе мгӕрттӕ. Фыццагдӕр йӕ фыдмӕ йӕ мады сӕрӕнбон бирӕ уӕд ахӕм ӕгъдауджын лӕппу кӕй схъомыл кодта. Стыр бузныг уын. Знаджы къухӕй уӕ хъӕбул фӕхъуыди. Ӕгӕн зын у. Мӕнӕн мӕхи уд ерын тонгӕ кӕны. Мӕнӕн зын у уый дӕр ме фсымӕр, уый мӕ хӕрз ӕфсымӕр. Тох быдыры мӕ фарсмӕ чи у, уый мӕ хӕрз ӕфсымӕр. Алани батальоны иуылдӕр уарзтой йе гъдаудзинадӕй, мӕ хъаруджындзинӕдтӕй, йӕ лӕгдзинад размӕ хаста. Фыццагдӕр йӕ мыггаджы ном хаста размӕ, стӕй ирон ном хаста. Республикӕ Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ хъайтар йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Джиоты Сосланыл цыд 37 азы, ӕнӕ фыдӕй баззадысты хӕстоны дыууӕ ӕнахъом сывӕллоны. Дарддӕр кӕнӕм рауагъд. Цхинвалы администраци хӕст кӕны президенты фӕдзӕхст бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты алыварс зӕххы фӕдзӕхстытӕ ӕрнывыл кӕныны фӕдыл. Нырид афӕдзы кӕронмӕ хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн цалдӕр микрорайоны хӕдзӕртты алфӕмблай. Цхинвалы сӕрдар Гӕбӕраты Алан куыд фехъусын кодта президент Гаглойты Аланӕн, куыстыты мгъуыдтӕ ӕххӕст цӕуынц ӕмӕ хӕрзарӕзтадон процесс конд ӕрцӕудзӕн сфидаргонд рӕстӕгмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ горӕты дарддӕр дӕр кусынц бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты размӕ кӕртыты хӕрзарӕзт кӕныныл. Азы фӕудмӕ куыстытӕ конд фӕуыдзысты БАМ-ы микрорайон ӕмӕ Джиоты Аланы проспекты кӕрон. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый бынаты федта президент Гаглойты Алан. Бакӕнгӕ куыстыты фӕдыл президентӕн радзырдта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан. Уым труба ныппӕрста, уӕ дӕлӕмӕ цы дур рацыдис, дӕлӕмӕ, уый уӕм хо фӕласта цыхты. Уӕлӕ уым ливневкӕн приемник сарӕзтам, ӕвгӕ. Уӕлӕ уым ӕмӕ нӕ машинӕтӕ кӕм Мосы мидӕгӕй дӕр-иу куы уыди. Уӕлийӕ Уджабарӕй кӕсы. Уджабарӕй кӕсы рацыди уӕлийӕ. Уӕлӕ, уӕлӕ. Мӕн обратно куы радтам, мӕ Ленины фаворитеттӕ. Стыр куыст бакодтам, ӕмӕ Уӕлӕ хордыгӕй уклон урдӕм радтам. Ардыгӕй уклон уый бынмӕ ныппӕрстам нӕ афтӕ. Шамай Ленин. Шамай Ленин. Шоканнаг дӕн, кодимӕ корпустон шавен возы. Куыстытӕ сты фӕуынхъус, бӕстыхӕйтты алыварс территори асфальтгонд ӕрцыд, сарӕзтой къӕвдадоны лӕдӕрсӕн бынӕттӕ, бацӕттӕгонд ӕрцыдысты цъӕхдарӕнтӕн бынӕттӕ дӕр. Ныр та кусынц уынджы фӕзилӕнтӕ асфальт скӕнынмӕ бацӕттӕ кӕныныл. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ ӕмӕ фӕуыдзысты рӕстӕгыл. Бонӕй мӕнӕ уынӕм, шол хӕдзары раз арӕзт ӕрцыд ӕмӕ кӕдӕй рынмӕ уыди хосы проблемӕ. Шымӕ фӕнд уымӕй зӕгъын, шос фылдӕр адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ районы райгуырӕн бӕстӕйы, уос махӕн дӕр уымчондӕр дӕр. Ме уос мах дӕр тынгдӕр ӕмбарӕм, нӕ фыдӕбон дзӕгъӕлы кӕй нӕу, раст фӕндагыл кӕй лӕууӕм, адӕмы проблемӕтӕ кӕй хъусӕм. Кӕртытӕ хӕрзарӕзт скӕныны ӕмрӕнхъ скъуыддзаг цӕуы 10-ӕм сабидоны рагон проблемӕ. Полностью графикмӕ гӕсгӕ сӕвӕнч, мӕ ближайшие бонты фӕуыдзысты. Стӕй та асфальты фӕстӕ та приступим сразу тротуартӕм. Стӕй разметка скӕнджыстӕм иу хъарм бон, мӕ рухсытӕ ма бакӕнджыстӕм. Сӕ палисадникты сын чернозем ныккалджыстӕм мӕ сты фӕуд полностью. Уже адӕмӕн неудобствотӕ нал уыдзӕнис. Стӕй та разынди кабелтӕ ивинаг. Занен та асфальт скӕнӕм, мӕ та кабелтӕ каток даже скатек сасал коскартуат гейне тупластой. Мӕ уже уӕлӕ корпустӕм дӕлӕмӕ високо. Стӕй газ разынди, бӕдуидӕр та сарӕзтам. Канализаци, ма афтӕ мӕ фӕстиад стӕм, просто ушедчик. О, фӕлӕ ахӕм куыст рацыди, ӕмӕ хен асфальт куы саразой, уӕдӕй фӕстӕмӕ къахын нал хъӕуджынис. Мӕ ӕви фӕнды абон асфальт кӕм йӕ сомы скъах. Инохосӕй фӕлтау гыццыл афӕстиад уыд, фӕлӕ разинаг сисы ӕви нарыстӕй ма ныууадзут, афтӕ растдӕр. Хынцыд ма ӕрцыдысты районы цӕрджыты ӕндӕр фӕндиӕгтӕ. Адӕмӕй сӕхуыдтӕг дӕр федтой, фыццаг куыддӕриддӕр нӕ зыдтой, мӕнӕ ам фӕтӕн асфальт хъӕуы, стыр асфальт нӕ хъӕуы, сӕ ныхӕстӕм сын фӕхъуыстам, цы гӕнӕн уыдис. Уый сын иуылдӕр сӕ хъуыдытӕ сыххӕст кодтам. Садикы фарсмӕ хъуамӕ уыдаид 2 метр зеленый зонӕ, фӕлӕ уый дӕр сӕрджыты бафӕндыди ӕви сӕмӕй джуа парковочный стоянка сынджы сӕмӕ линиятӕ цы саразджыстӕм, мӕ уже машинӕтӕ дӕр уже кӕм уый кӕм цӕмӕ бауромын, уый сын уыджени уже. Сӕмӕй сыхты рӕзты дӕр сывӕллӕттӕ хъазой, кӕнӕ сывӕллӕттӕ дӕр сфӕвӕй бирӕ зонӕ бауромын. Ближайший рӕстӕг мӕнӕ уже уыджени фӕуд ашы сых. Абон мӕнӕ янгтыр басӕвдыстӕм, стӕй та приступим сразу тротуартыл. Ӕртӕ детский садӕн ӕрмӕст уыдоны тыхст зинад дӕр уыди нӕ кӕнсос дӕр проблема. Фӕлӕ ерын мӕнӕ куы азылдыстӕм, уӕдӕй уынӕм кусджытӕ дӕр сахастимӕ фезмӕлыдысты ма бон дӕр змӕлынчы мӕ кусынчы. Ӕмӕ кӕд исчи йӕ хъус бадардта, уӕд фӕндагмӕ куы кастыстӕм, уӕд ӕртӕ детский сад агоскатӕй сывӕллӕттӕ дӕр кӕсынчы ма ахуыргӕнджытӕ дӕр. Ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр сывӕллӕтты хуызӕн семӕ иумӕ шин кӕнынчы, мӕ раст шин кӕнынчы. Мӕнӕ шолдӕр сахаты фӕстӕ, ам мӕнӕ Ленины уынги онг баиу асфальт. Ӕмӕ стӕй уый фӕстӕ та мӕнӕ программӕмӕ гӕсгӕ сывынгтар ссӕвӕвдонӕй куыддӕр сӕ тротуарты плиткӕ чи вӕрусы кусджытӕ фӕуый, афтӕмӕй тротуартӕ дӕр арӕзт ӕрцӕуджысты. Садикӕн заборы фӕрсты тротуар кӕй ныууагътой, уый дӕр фӕстаг ма скодтой. Уый тыххӕй мӕ садикмӕ адӕм сӕ сывӕллӕттимӕ сӕмбӕлдынч. Мӕ машинӕ куы рахизын кӕнӕччы, сӕрмагонд тротуар арӕзт куы нӕ ссыдаид, уӕд та фыдбылыз. Сау бахизӕд, фӕлӕ ӕддӕджы тӕссагдзинад уыдис. Уымӕ гӕсгӕ абонӕй мӕнӕ уынӕм, шол хӕдзары раз арӕзт ӕрцыд ӕмӕ кӕдӕй рынмӕ уыди хосы проблемӕ. Бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты размӕ кӕртытӕ хӕрзарӕзт скӕныны фӕдыл активон куыст цӕуы Ирон БАМы микрорайон ӕмӕ Плиты Харитоны уынгыл. Уым дӕр куыстытӕ сты фӕуӕнхъус. Абоны Гасир нысан кӕны Джиуӕргуыбайы бӕрӕгбон. Уый фӕдыл ӕппӕт ирон адӕмӕн арфӕ ракодта бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Арфӕй загъдӕуы, зӕгъгӕ, ацы бӕрӕгбон иу кӕны ирон адӕмы куыд иуыл кадджындӕр национ бӕрӕгбонтӕй иу. Уый, зӕгъгӕ, сӕмбырд кодта нацийы традициты тых, уды хъомысад ӕмӕ адӕмы иудзинад. Уадз ӕмӕ ацы бӕрӕгбойнон къуыри ӕрбангом кӕнӕт ирон адӕмы хӕрзиуӕджы сӕраппонд. Уастырджытӕн ныххуыс кӕнӕт цыфӕнды зындзинӕдты дӕр. Ӕнӕбасӕтгӕ хъӕцын, фидар удыхъӕдимӕ ӕмӕ нацийы хӕрзӕгъдӕуттӕ хынцгӕйӕ та иумиагӕй Иры хӕрзӕбонӕн архайынӕн. Джиуӕргуыбайы хорзӕх уӕвӕнт, мӕ зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, загъдӕуы президенты арфӕйы. Абон ма хъӕууон хӕдзарады архайджытӕ дӕр нысан кӕнынц сӕ профессионалон бон ӕмӕ сын уый тыххӕй хъарм арфӕтӕ ӕмӕ хорз фӕндиӕгтӕ схӕлар кодта бӕстӕйы сӕргълӕууӕг. Зынаргъ хӕлӕрттӕ, зӕрдиаг арфӕ уын кӕнын уӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Уе рвылбонон архайд у паддзахады аграрон секторы планбӕрцон размӕцыды бындур. Афтӕ ма сымах ахсджиаг бавӕрд хӕссут бӕстӕйы экономикон хӕрзвадат ӕмӕ хӕлцадон ӕдасдзинады хъуыддӕгты. Абон уӕ разы лӕууы бирӕнымӕц ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын фарстытӕ, кӕцытӕ аскъуыддзаг кӕнгӕйӕ, мах феввахсдӕр уыдзыстӕм республикӕйы социалон ӕмӕ экономикон размӕцыдмӕ. Бузныг уын зӕгъын уӕ иузӕрдыгдзинады тыххӕй райгуырӕн зӕхмӕ ӕмӕ уе рвылбонон ӕнӕфӕцудгӕ архайды тыххӕй бирӕ азты дӕргъы. Ӕххӕстгондадон хъомысадӕй кусы Хуссар Ирыстоны ног консервгӕнӕн завод. Нырид рауагъдад уадзы 100 тонны бӕрц фӕткъуыйы пюре. Тагъд рӕстӕджы ам фӕнд кӕнынц гъӕдджын продукцийы ассортимент рауӕрӕх кӕнын. Заводы продукци экспорт цӕудзӕнис Уӕрӕсемӕ дӕр. Республикӕйы цӕрджытӕн та ис фӕткъуыйы тыллӕг бынаты ӕнӕ ӕнцон фадатӕй ауӕй кӕныны фӕрӕз. Хуссар Ирыстоны скъуыддзаггонд ӕрцыд хъӕууонхӕдзарадон продукци уӕй кӕныны проблемӕ. Консервгӕнӕн заводы дӕргътӕ исынц цӕрджытӕ ӕмӕ фермерон хӕдзарадтӕй. Заводмӕ цӕрджытӕ алы бон дӕр баласынц фӕткъуытӕ, сӕхӕдӕг куыд радзырдтой, афтӕмӕй сын раздӕр фадат нӕ уыд сӕ уӕй кӕнынӕн. Хсызгон нын у, кӕй нӕ сӕфынц, мӕнӕ йын афтӕ йӕхигъӕдӕй сбӕрзонд изӕрон богъитӕ сты, фӕлӕ цӕдис бирӕ ис. Кӕй чалымагуры дӕр лоссинцӕ дӕр цӕуӕй кӕнджи уымӕн дӕр пайдауджи мӕ натурал мистӕнӕ дӕр пырхысты мӕ сӕ чи нуаза, уымӕн дӕр тайӕныджысты. Фӕбузныг сты, ӕмӕ мӕн афтӕ иу дӕр кӕй ис ахӕм завод, иу дӕр сын стыр бузныг чи ӕрцарӕзта, дарддӕр дӕр чи кусын кӕнджин, дарддӕр ӕй кусын кӕнӕд, кусамӕ ӕхсинӕдтӕ, сӕ хорздзинӕдтӕ исты. Ног рауагъдадон куыстуаты руаджы цӕрджытӕн фадат фӕзынд сӕркӕнгӕ продукци уӕй кӕнынӕн. Ацы хъуыддаг стыр ахъаз фӕуыдзӕн, цӕмӕй хъӕуты цӕрджытӕ рауӕрӕхдӕр кӕной сӕ хӕдзарӕдтӕ. Население активно начало привозить яблоко. У нас есть весы, взвешиваем, и далее уже вот в наши же контейнеры это все расфасовывается для дальнейшей переработки. Присы фӕткъуыты дыргъдон дӕр радта хорз тыллӕг. Ӕркӕнгӕ фӕткъуытӕй араздзысты пюре, пастила ӕмӕ сӕ уӕй кӕндзысты Уӕрӕсейы егъау дуканиты. Вот эти у нас, значит, емкости, дозаторы. То есть здесь у нас пастила будет разных вкусов. То есть здесь у нас яблочная пастила, яблочно-тыквенная пастила, просто тыквенная, сливовая. То есть вот здесь мы добавляем разновидности. Вот с этих емкостей уже качается на вот эти машины. Противень вставляется. Сюда заливается пюре, готовое пюре. Потом берется противень, аппарат на вагонетку. И вот эти вагонетки уже идут в нашу сушилку. У нас 5 сушилок. Производительность 5 сушилок – это 10 тонн в сутки. Пюре ӕвӕрынц сӕрмагонд мигӕнӕнты, ахӕм хуызы уый лӕудзӕн азӕй фылдӕр рӕстӕг. До тыквы у нас был сбор кабачка, который мы полностью собрали, переработали. Хранится в специальных мешках, это значит у нас асептические мешки. В этих мешках кабачковое пюре может храниться более 2 лет. Оно не испортится, ничего. То есть мешок у нас в специальных тоже бочках, это пищевые бочки. Храним для дальнейшей переработки. Это кабачковое пюре пойдет уже на производство кабачковой икры. Цехы куыст ис йӕ тӕмӕны, ацы къуыри завод рауадздзӕн фыццаг продукцийы, уый уыдзӕн фӕткъуытӕй пастила. Раздӕр ыл уӕрӕсейаг специалисттӕ сахуыр кодтой заводы кусджыты ӕмӕ сын ныридӕгӕн бантыст фӕлварӕны хуызы продукци рауадзын. Это уже, значит, готова пастила. Наши пласты укладываются друг на дружке. Потом по 7 штук пластов мы укладываем на деревянный поднос. Готовый продукт идет уже здесь нарезанный. Вот это у нас пробный вариант. То есть мы уже посушили, приготовили. И вот, значит, наш пробный вариант вот таких размеров у нас. Вот это 7 пластов вот таких размеров. Попробуйте. Все хвалят нашу пастилу, так что попробуйте. Вкусно, натурально, без всяких добавок, только яблочное пюре. Как вам первое впечатление нашей натуральной пастилы? Кстати, очень вкусно. На здоровье. Фӕткъуытӕй дарддӕр ма завод уадзы насӕй пюре. Ацӕугӕ азы куыстуат цалдӕр гектары байтыдта настӕ. Нырма та кусынц тыллӕг бафснайыныл. Куыстуаты куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ацы аз ӕркодтой хъӕздыг тыллӕг. Тыква идет на блок-резку, то есть она там измельчается, поступает уже в бланширователь. Бланширователь это мы обдаем его горячим паром. Далее идет уже на протирку. После протирки это уже у нас пюре, которое поступает на варочную станцию. Там уваривается тыква, идет на асептику. То есть мы производим стерилизацию пюре, тыквенного пюре. И далее уже идет фасовка в наши асептические мешки. Рауагъдадон куыстуат ӕппӕтхъомысӕй куы скуса, уӕд уадздзысты алыгъуызон продукци: фӕткъуыты пюре, пастила, алыгъуызон дыргъты консервтӕ, туаг, уымӕн ныридӕгӕн дӕр ис заказтӕ. Завод ӕвӕрд ӕрцыд нырыккон ифтонгад, бацӕттӕгонд ӕрцыд сӕрмагонд этикеткӕ дӕр. Специальная металлизированная пленка для пастилы. Вот это, значит, бобина называется, значит, пленка на бобине. Вот она устанавливается на бронкоматик, и далее уже идет фасовка пастилы вот в эту этикетку. Это именно яблочная пастила. Ам кусы 70 адӕймаджы онг, фӕлӕ фӕнд кӕнынц кусджыты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Заводы уыдзӕн цалдӕр сӕдӕйы онг куысты бынӕттӕ. Ног сӕудӕджерадон ӕмӕ рауагъдадон куыстуӕттӕ саразын у сӕйраг хӕс. Уый хицауады раз сӕвӕрдта президент Гаглойты Алан, ӕмӕ ацы хӕс ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд цӕуы. Афтӕ ма ӕппӕт гуырахстӕй Хуссар Ирыстоны кусы дургуыстгӕнӕн завод дӕр. Амалиуӕгады продукцийӕ пайда цӕуы республикӕйы стыр объектты реконструкцион процессы. Нырид заводы рауадзгӕ ӕрмӕджытӕ экспорт цӕуынц Уӕрӕсемӕ дӕр. Дургуыстгӕнӕн завод «Импульс»-ӕ йӕ рауадзгӕ продукци уӕй кӕнын райдайдзӕн республикӕйӕн ӕддейӕ дӕр. Бӕстыхӕйттӕ ӕддейӕ кӕмӕй фӕлындзынц, ахӕм плитӕты фыццаг фӕлтӕр ӕрвыст ӕрцыд Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ сӕ спайда кӕндзысты фонтаны арӕзтадӕн. Нами подготовлена продукция, которую мы отправим в Северную Осетию. У нас заключен договор с фирмой «Русколор», который заказал для облицовки фонтана и парка облицовочные камни, плиты мощения. Бынаты кӕй уӕй кӕнынц, уыцы продукцийӕ куыстуат фылдӕр кӕй уадзы, уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у уӕрӕсейаг арӕзтадон компанитимӕ бадзырдтӕ бафыссын. Ӕмӕ мах ныридӕгӕн дӕр агурӕм Уӕрӕсейы базарады нӕхи бынат, банысан кодта куыстуаты генералон директор Хъоцыты Эльбрус. Уӕрӕсейы хицӕн регионтӕй сӕм ныридӕгӕн дӕр ис заказтӕ. Заказы приходят с Российской Федерации, но так как пока все оборудование не поставлено, мы не можем пока выдавать столько объемов, чтобы обеспечить эти заказы. Уже привезли кислородную станцию для осуществления термообработки камня. Также в пути находятся станки для распиловки, чтобы увеличить объем производства. Бӕрзонд технологитӕ фадат дӕттынц хӕрзгъӕд продукци рауадзынӕн. Диабаз ӕмӕ дзӕнхъа дуры егъау гӕртытӕ райсынц сӕ аив хуыз. Завод уадзы арӕзтадӕн брусчаткӕ, плитӕтӕ, мидӕггагон элементтӕ. Компанийы къухдариуӕгад фӕнд кӕны продукцийы бӕрц фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ ма ноджы ӕндӕр хуыз продукци дӕр уадзын. Дургуыстгӕнӕн завод куы скуыста, уӕд республикӕ райдыдта йӕхи хъуагдзинӕдтӕ ӕмбӕрзын арӕзтадон ӕрмӕджыты хицӕн хуызтӕй. Бынаты рауадзгӕ брусчаткӕ, бордюртӕ ӕмӕ бӕстыхӕйттӕ кӕмӕй фӕлындзынц, ахӕм ӕрмӕджытӕй ифтонг цӕуы 13 коммунары уынгыл зӕронд хиды арӕзтад дӕр. На сегодняшний день мы производим около 20 видов продукции. Да. Ну, плиты мощения, полноколотую брусчатку, колотопиленную брусчатку, облицовочные камни, термообработанные, полированные. Из материала, который здесь производят, мы уже отгрузили на облицовку старого моста. Брусчатка колотопиленная, бордюры и облицовка с внешней стороны моста. Импульс-ы генералон директор Хъоцыты Эльбрус куыд банысан кодта, афтӕмӕй завод исы заказтӕ хицӕн гоймӕгтӕй дӕр. Все хотят, местные жители хотят купить брусчатку термообработанную. Преимущество его в красоте, и когда его укладывают, эту плиту, то человек не скользит. Куыстуаты сӕ зӕрды ис ӕртынхуызон продукци уадзын. Заводы кусы дзӕвгар адӕм, рауадзгӕ продукцийы гуырахст куы фестырдӕр, уӕд та дзы фӕзындзӕн фылдӕр куысты бынӕттӕ. Ӕрдзон дурӕй арӕзт продукцимӕ бирӕтӕ кӕй цымыдис кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ хицауад фӕнд кӕны ацы куыстуаты рӕзтмӕ егъау хъусдард аздахын. Цхинвалы ЦАРЗ-ы микрорайоны ног сабидоны арӕзтад кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Социалон нысаниуӕгджын уагдонмӕ нырид сфӕрӕз кодтой ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ дзаумӕттӕ. Сывӕллӕтты цӕхӕрадон проекты сфидаргонд ӕмгъуыдтӕм гӕсгӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис афӕдзы кӕронмӕ. Ацы азы кӕронмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ЦАРЗ-ы микрорайоны цы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон арӕзт цӕуы, уый. Ныридӕгӕн кусджытӕ кусынц рӕвдауӕндоны алфӕмблатӕ хӕрзарӕзт кӕныныл. Цыбыр ӕмгъуыдмӕ хъуамӕ куыстытӕ иууылдӕр фӕуой кӕронмӕ. Ӕвӕрд дзы ӕрцӕудзӕн фондз хъазӕн фӕзуаты. Освещение столбота ныссагътам уже, цементогуадджыстӕм, подключаться кӕнджыстӕм, мидӕгӕй нӕ куыст фӕуд кӕнынч. Бирӕ нал баззади, кафелтӕ фӕфӕм, къултӕ уже архайӕ кӕнӕм, ахурӕм сӕ. Подключение котельни, уыдӕттӕ ма нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, пробный запуск та котельнӕмӕ, в принципе, все. Детский площадка, иу фӕстейӕ ис фондз детский площадка, ноджы беседкатимӕ площадкатӕ, мӕн ам дӕр ноджы дыууӕ детский площадка уыдзӕнис. Едисеимӕ ма къуылымпы кӕны благоустройствойы бӕлӕстӕ сасынмӕ, боныгъӕды тыххӕй, уазалы тыххӕй сас нал сазӕмӕ сӕ уазӕджы ныссӕджыстӕ. Уыцы иу рӕстӕджы ма кусджытӕ кӕнынц мидӕггагон куыстытӕ, ӕвӕрынц кафель, ӕввахс рӕстӕджы дзы сӕвӕрдзысты ламинат дӕр. Ма къултыл архайӕм, къултӕ краска кӕнӕм, дӕр зын исоли арӕзтысты нӕ къултӕ штукатурка фӕду, ламинат дӕр нӕ къуыри сӕвдженимӕ райдыдтам вӕрын сразу. Ничӕмӕй шух не стам, материал нӕм ис, алцыдӕр нӕм ис. Все нормально, по графику. Хатӕнты цы ифтонггӕрзтӕ ӕвӕрд хъуамӕ ӕрцӕуа, уыдон дӕр ныридӕгӕн сты ӕлхӕд ӕмӕ тагъд рӕстӕджы фӕхӕццӕ уыдзысты бынатмӕ. Оборудование семӕ базыдтон ма сӕ чи ласой домын сӕ сывӕрджыты сӕхӕдӕг. Стъалувайӕн дӕр балхӕнджыстут уыдтай? Стъалувайӕн дӕр, къатеултӕ алцыдӕр, алцӕййонг дӕр, посудайонг джы алцыдӕр хъуамӕ уа. Гыццылтӕ ма нӕ мелочтӕ хъӕуы, афтӕ внести видӕн гыццыл и все. Мӕнӕ уым ӕфснайдтам территория забор, в течение месяца забор дӕр сывӕрджысты. Рӕвдауӕндон арӕзт цӕуы 160 сывӕллонӕн. Уыдзӕн ма дзы спортивон ӕмӕ музыкалон залтӕ, ӕгӕрыстӕмӕй дзы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн лифт дӕр. Ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ ӕмӕ кусӕгдыхӕй. Информацион рауагъд афӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.